Faitau nu mea uma pe ona fola fola. Fetala Yesu o le malu malu tui nai na lo mato e fau. Te fai longa o le toe tu mai le asa tolu. Ke wisiano uma tatou fa Malosi. E ai le fa moe moe o la pe ona fetalai. Eto tu fata si Maia i le Manuia ua i Sauniga o le ona lea e whaababa umo i Tatou. So e Tatou si le whawhatai Yesu lo Tatou matai ua manua lo le tuna mama le oti. O ai le seto si liu manua lo le lili Tatou pepesela i o Tatou si le whawhatai Yesu lo Tatou matai ua manua lo le tuna mama le oti. O ai le seto si liu manua lo le lili Tatou pepesela i o sana mani. Ua tongi pātau le ave le alofa o le atua. Malana pule Faasifo. Ua tātou ai nei mao malie. Ma oa i Fariseo i langi o matangofie. Samuelu le e setau ai lo faatuatua. O leo lawa manu malo. Awa ua whaia le tua i lana pule Faasifo. The nei wa tātou iai leo la Maia keriso. Ia Manuia le e seta. Tātou tāpua i atu i le tua. Malavana, o e wha moe moe i Lelei. I nā wha loto tele ia, e wha malolo sia fo i ia o tau loto. O le te talo le angang Paia. Le atua e lo mātou ta mā Paia. La wa fio le mana ma le Malosi malava. A fio mai o la wa fio
I le whaunga le nganga Paia ia te i mātou. E Atua toa iai o la mātou nei tāpua inga. Manuia mai la ua whio. I ngā luenga o whātau tolia o le nei tāpua inga. I le swafa o le atua le tamā. Le alo male a ngang Paia. Amene. Tatou vivi'i atu I le atua I le pese ua Sauniga. Tuanga fa apostolo, ngangana fa Samoa, ngangana fa Peritania. Ua o fa tua ile tua le tama, o le ona le Malosi malava, o le na faia le langi ma le lalo langi. Ua o fa tua fo ia Yesu Keriso lo na awa to tasi lo Tatou wali'i. O le na fa nau le nganga Paia. Na whanau mai a Maria le taupou. O le na puapua ngā tia I le Pule a Pontio Pilato. Sa fasa toroina, sa maliu, sa tanumia. No o ifo I seoli. O le astolu na toi tu mai aina ye uoti. Na fioa I le langi. O lo nofo o ia I le tuta matau o le atua le tamā. O le eona le Malosi umalava. O le atoia fio mai o ia e whamasino I e ola atoa mai uoti. O whātua I le nganga Paia. O whātua I le kale sia Paia e au fia inu uma.
I le male mafutanga le au paia. Ma le whamangaloina o sala. Ma le toe o la mai o le tino o le tangata. I le male ola e whawavau. Amen. United Church of Christ, statement of faith in the form of a taxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous word declared through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou talo. Le atua lo mātou te māpa i ai. Mātou te talo atu i la ufio. Ina o mawhai o na musua i mātou le lofa malanga lelei o la ufio. A wawa e awa o mai whātonu mai a te i mātou. Lelei o mātou sāvali ai o lo fina ngalo. Ai le o mātou nei loto. Whāwhitai i le ola. Le paia ma le mamanu o le seta. Ia mātou whaelongaina lea ma wha manatu i asa uma. Alo whana mātou ta mā. Fesoa soani mai a te i mātou i aso teitas. Ia mātou wola tau te tongo i la awuwhio. Ia vea i mātou ma tangata tari tonu i a te oe. Whawhitai mo le seta. Olo iai le winga tāua. E mawhai ai o na mātou o atu i o numa. Ta mālo whae. E ala atu ia Yesu Keriso. I se mafutanga vāvāna lata ma oe le tua. Na sa ia Yesu veli. I le vāo oe ma le tangata. No mātou mata ia. Ia elofa mai a te i mātou. Mātou te sāwale wari mai ma le roto whaanau nau. Whawhitai te le lava i roa lofa mai. Mātou te manatu i lau fio. Me a manatu fo i ma le whaatau wa. A o loa lofa tu noa. E tu mau pe lava e whaava vau lava. Mātou te manatu ai o uporo mātou wali whaola. O toe langa atu Yesu ma le tele. Ona tu ina tuaile e ia olo na nganga i lima. Le tua lo mātou tamā. Wa e sailua ina ai o pui pui o le maru maru. Mai lunga e o i lalo. Mai eli liu ina ai o le ele ele. Ma avea lea ma le ola o whaavavau i a te oe. Fesoa soani mai lo mātou atu ai. Ina ia mātou. O na mana tunatu le ne yaso.
Le tāu o tele ia te I mātou. Aua ne whenumia I o mātou māwhau whaunga. Ai maisero mātou ni loto. A ia mātou wa ai tato ai lawa fio le li ie. No mātou ta mālo whae. Whawhitai lo walo whamaro wanga Lelei. Wa e le whaia I lo Malosi. E te le whatau wina I ni tupe. Por ta māo a inga. A o lo walofa fo mai. Wa e fo I mai ai Yesu mo I mātou. Le tua lo mātou ta mā. A o mai I mātou I o mātou loto. I le olanga I te leo nao ngā mo lawu fio. Fa ofu wina I mātou. Ofu tala o lawu fio. Ia rofa lo mātou ta mā. Fa Manuia le lano langi Atua. O e u whātua tua, mai e le u whātua tua. Ngā lua pe lava lawu fio. O e ola. O e oti. Ngā lua pe lava lawu fio. Pe o le anga le nāma le wha moe moe o le ni aso. Le tualo mātou ta mā. Whaftai au ngā luenga mā mana ia te I mātou. Le nei e seta. E a vele maso Faitau wina lo mātou ni ona. Whaftai tele lava mo me umalava o e Sauniga. Mātou te whātou ese I lawa fio. Mātou o te whānau o fotu. O le anga mase. Whamore more whamangaro mai. Ia te I mātou taito tas. Se ma whale tonu o mātou whai. Ona o vai lo mātou tari tonu. Whātua tua. Ma le sila fia Lelei. O lo o whātas mai o lau fio. Leli ie. E whātau wa alava lo mātou wilo e tero taimi. A vea lea ma lavi sāia te I mātou. O Omaia I o leanga. Vai ai mātou I tofu te whonga. Ma whaia ina I whao so songa. Le tuai lo mātou ta mā. Alofa pui a te I mātou. Whamangalo I a te I mātou. I le toto Yesu ke risu. Dene yaso to e tū. Alofa ngia lo mātou ta mā. Alofa ngia I mātou lau whanau. Le tua lo mātou ta mā Paia. O mātou mana onga. Fesoa soani mai lawa fio. Peone sila fia Samoa. Pua ngā mwhaingatai le whamai o ngonga. Whamare molelo mātou ta mā. Alofa ngia o I lātou. Wana o e lava o le vaila au sili. E mauai e lātou le ola. Male Malosi Atua toa mai ate oe. Alofa ngia I mātou umalava lo mātou ta mā. E so se whaiva ese. Ia iai lau fio. E ta tau lea maono mea. O na whaior whiwhilinga ta mai e tangata. A wawa e au mai e tangata e to mai ate oe. Ma le ata mai o lau fio. Ina ia mātou lo aina mafau fau. Ma le anga Lelei o oe le tuar ta mā. Neli ie. Alofa ngia I mātou. Ma I mapua ngā. Whalavla veai o mātou ne tino. Alofa ma fisoa soani mai. A wa o mai a te I mātou le aso tā ua le seta. Ini ia te whatu o mātou loto manganga. Ile na o le ne yaso. A o aso umalava o le ne yola. Mātou te whamana tua I aso sa uma. Le aso le tue tua Yesu Kiriso. Le tualo mātou ta mā. Awane I whapala palaina I mātou. I whainga le Lelei lo mātou ta mā. A e alofa fisosoani mai a te mātou. Auina mai o lo mana. Wha uina I a te I mātou. I le wha unga le ngang Paia. Fisosoani ai a te I mātou. I so se ngā luenga mātou te whai.
Nene yaso lo mātou tamapa ia. E pa ia mamamadu. E atoa foi lei la hagu fio. Ona wa e whatasi mai mātou. Ne tuai. Whamanuia mai le nei tāpua inga. Lau au tāpua i le nei yaso. Ia e alo whangia i lātou. Unua la mātou nei te talo. E au walatu ia Yesu ke riso. Lo mātou wali ima lo mātou whaola. Dea li i toi tu manu malo. Amene.
Tatou vivi'i atu I le atua I le pese ua Sauniga. Faitau wina o awhionga Paia le Atua. Ngangana wha Peritania, ma ngangana wha Samoa. Reading of God's Word in English dialect and Samoan dialect. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. From the New Testament, the book of Romans,
chapter 6, verses 1 to 14. From the New Testament, the book of Romans, chapter 6, verses 1 to 14. We will read in responsibly reading. Let us hear the word of God. What then are we to say? Should we continue in sin in order that grace may abound? By no means. How can we who died to sin go on living in it? Do you not know that all of us have been baptized into Christ Jesus? Were baptized into his death? Therefore, we have been buried with him by baptism into death, so that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, so we too might walk in newness of life. For if we have united with him in a death like his, we will certainly be united with him in a resurrection like his. We know that our old self was crucified with him, so that the body of sin might be destroyed, and we might no longer be enslaved to sin. For whoever has died is freed from sin. But if we have died with Christ, we believe that we will also live with him. We know that Christ, being raised from the dead, will never die again. Death no longer has dominion over him. The death he died to sin once for all, but the life he lives to God. So you also may consider yourselves dead to sin and alive to God in Christ Jesus. Therefore, do not let sin exercise dominion in your mortal bodies, to make you obey their passions. No longer present your members to sin as instruments of wickedness, but present yourselves to God as those who have been brought from death to life, and present your members to God as instruments of righteousness. For sin will have no dominion over you, since you are not under law, but under grace. Faitau wa fiong pa ia le tua me ngana fa Samoa. Mai le fenga inga fou. Tusi Roma no Matau-Autu ono. Tatou te Faitau whiawa wa iai whai upu mua. Ai whaangata mai le se furu marwha. Mai le whenga inga fou. Le tusi Roma no Matau-Autu ono. Tatou te Faitau whiawa wa iai. Mai le whai upu mua. Whaangata mai le whai upu se furu marwha. O le nei, sa ea sa tatou upu. Tatou te le nofo pea i le angsala. Ina ia whaatele ai le alo whatunoa. Awane whapea, o tatou o ti ila le angsala. Pe whape whea on tatou wola pea iai. Tatou tele iloa ea, o i tatou nei umana papatiso i a Keriso Yesu. Na papatiso ina i tatou ilona maliu. O nei, o te tanu whaatasi i tātou Maia i le papatisonga i lona maliu. Ina ia tātou sa wawali i le ola toi fuataina, pei ona toi whaatuina mai o Keriso na ie oti, i le mamalu o le tamaa. A wā a whai ua whaatasia i tātou i le whaatusa i lona maliu. E whapea fo i tātou i lona toi tū mai. O tātou loa le nei mea. Na whaasataroina whaatasi Maia lo tātou tangata tuai. Ina ia whaumati ai le tino le angasala. Ina ia le toi whaapolongaina i tātou i le angasala. A wā o le ua oti. Ua tu saunoa ia nai le angasala. A whai fo i ua oti whaatasi i tātou mo Keriso. Ua tātou tāofi. Tātou te ola fo i whaatasi Maia. Ua tātou i loa. Ua toe tū mai Keriso na ie ua oti. E le toi maliu lava o ia. E le toi pule le oti ia te ia. A wā o lona maliu, ua tasi lona maliu i la le ansala.
a o lona soifua, e soifua lava ia I la le atua. Ia whapea fo I la o tau taofi. Ua o tau oti I la le angsala. Au o tau wala lava I la le atua. I lo tātou wali o Yesu Kiriso. O le nei, awane I malo le angasala I o tau tinos au ngavale. I lo o tau ngā wa iai I ona tuna ngau. Awa fo ine tuna atua o tau tino I le angsala. E whai mā upenga le ami o le anga. Ai o tau tuna atua o tau tino I le atua. E pei o e ua ola na I e ua oti. Ma ia tu ina atua o tau tino I le atua. E whai mā upenga le ami o tonu. Wai le pule le angasala I a tau tau. O wā o tau le nonofo I tu la fono. A o le alofa tu noa. Manuia mai o le atua I le Faitau wina o na fionga Paia. Mai atu mau pe lava o lona viinga e whaavavau. Whaavavau lava. Amene. Ona o le aso o le seta. Ona iei lor fesili e whapea. O le alo na tāua. O le afo se fe au mamoli o lo tau mamoli ina mai ai. O le tāua o le seta. Mo whātāua ina ai e le tua le ola o le tangata angsala. Ina ia liua I le ola o le tangata lelei. E a fua mai a Yesu Kiriso. Le aso tāua. Na ave foai e Yesu o le angsala o le tangata. Tanu mea I le tuunga mau. Toe tūla I mai ai le Manuia I le ola. I le aso e tolu. Na fina ngalo iai le tua le tama. Au le tala Lelei a Luka. O lo Pule lo Tupu se whawhanga le tai au whau. O le ale mea o lo Pule ai lo Tupu. O lo Pule I le ola. O le ola. O le alofa tu no whatino leo o le tua. I so se tangata I le laro langi nei. Wana maliu Yesu mo le laro langi. I le whapito whatua au ialo na maliu. Au tangata umalawa. Ia tu mai I le ola. Ai ore manatu o le nei aso. Fe mai e le o le Malosi. Le Tusi Tatou le Faitau wina. Ma whalongo longa iai. Whiriwhiri ai whai upe whae whapea o le nei. Ua te tanu whaatasi Tatou Maia I le papa tisanga lona maliu. Ina ia Tatou sava mari I le ola. Toe fuata ina. Pei ona toe whatu ina mai o Kiriso. Na ye oti I le mamalu o le tamaa. Fe mai tala mai ima o le larolangi. Le tala matau tia ma le maua e o le tunga mau sa ta oto ya Yesu. Fe mai o le tunga mau ua tu fua. Ma mori mawai I la tau na la tau vava ai o le nei. E le o nei Yesu. O lona winga, ua soi fua manu malo mai Yesu. Mai le oti. Ma le tunga mau. Malona tui I tinga. Le tae au fau le nei o le seta. O se tala e fau le falongo. Ua le ngata I le pisa pisa o vai o tangata. Ma le tua ia I la tau. Tau matenga. O feo iai le tino o le li faola. Wale na o e whaatua matariton. Sa iai fo I malatou na whaatua I malom pulenga. Sa tau fisiri siri ifo. Fisiri atu. I le matau tia o le tunga mautu fua. Ai o fai mai le tala. O le tala lelei lea o le soifua lelei murtangata keu siano. Ua whaatua tua ato toa I le tua.
Whemai o le tala e whau I leo langa o le tangata. O le loto fua te ifa. Ma le anganga o le ola I le tua soifua. O le aso toi tū. Le aso o le alofa tū noa o le tua. Ua fua mai ai le lalo langi nei. Ina ia ola o le tangata. Sava vala Maia. Mai le amatanga o le nei Vaiaso. Tatou te manatu natu lava le Vaiaso o tuana. I le malanga wha tupu a Yesu Yerusalema. Le umi o le pule o le filemu. O le pule le nao le lofa. Ua tatou toa manatu natu ai I le loto atoa le pule au au a ke riso Yesu. Si whawhanga o le tai a whau. Ma le laro langi atoa. O loo pule lo tupu. Le tupu noti mo oe. Au a toi o la mai mo oe. Ua tātou toi tepai taimi o le li I ona tangata. A mai se lava le o I o le vāwhea ar whani. I pua ngā mawhaingta. A mai se lava le na whawhatasi mai e. Whātua tua I a te ia. Whemai o le nganga mar whaparipale. Malosi mai o le tua I le tangata. Ina ia fotua, ina le mafo fau o le tangata Atua. Matalia o le maliu ma le tuetu. E leo o e o le tangata o whatatoi ai le tua. O tui nā tua I le tua te whaawa wina. I le ola o le o langa tuetu. Sa vali mo Yesu Kiriso. Mai le whai upu whirwhiri e whapea. O le papati songa I lona maliu. Tatou sava vali whatasi Maia. I le mamalu o le tama. Mo whamatala mai e le apostolo Paulo. E whapea. Kerisiano. O lo wati e le o le sātauro. Na e oti le papati songa. Le alofone nao le tua ia te oe ma. Aua ni o ta wati ngā I whao maratui. A ia wha mao ta tino I le papati songa le vai. Wha tasi ma Yesu. Na whatau no umalava Yesu nei fuafuanga uma. I lo ta papati so atu I le vai o le yoti leo I ta ua. A o Yesu o le satau. Toi wha manatu mai fo I Paulo. Le ka le siapa ia le tua. Whemai, tātou sā vari ia I le ola. I la le wing. I o tātou wola whatasi I le ola tuetu. I o tātou wola whatasi I le ola. Mo wha mangaruina I le tua. I o tātou wola whatasi I le ola. Le ola fau a fau ai I le tua. Ai o lau ngā ruenga ma lau matafeo I fo. E tau anei o le nei ola. E mamori atu ai o le tala lelei. O le li I toitu. Whemai au e alula o e whai ma whatusa o le ola le nei. Whemai o whaungaina o e le tua o le tangata toitu. O le tangata o le haise ang sala. Wa ave ese mai e le tua I a te oe. Awa tu ina atu I a te oe le ola fau o Yesu Kiriso. Aisea, ona foi woti lo tangata tuai. Ai tu e tu lai mai le tangata fo. O a whawhitauli, o anga sala e mama mafa. Whemai, e wha mangaloina lava I le tua. Pe ata ua, wala au I lana wha mangalo. Wha iloa I le tua, ta ua o tangata vai. Au mai e ia whiwhiringa lelei. Le pule au au ia Yesu Kiriso. Whemai le tusi a Paulo. Ia karatia. A wā o tau uma wa papatisoina ia Kiriso. Ua ofu o tau ia Kiriso. Ofu nā le ola.
o funara soifua la lelei mai le langi. Lea tātou te tuli matai ai I aso malava o le nei ola. Le eise tasi o tātou o toi ola I lona lava ola. Vanga na ai le lano langi. O lo tā ofi pe lava I lo lato ola. Oe, le walo faina I le tua. O le ola na ke riso Yesu. Le wha Malosi awa Paulo le kāre sie Kolose. Ua tānu mia foi o tau whātasi Maia I le papatisonga. O lea foi na o tau tū mai ai. Whātasi Maia. Whātua tua I le ngā ruenga le tua. Si whawhonga re tai au whaue. Amu ia I tātou. Tānu mia I tātou le vai. Whamamaina o tātou tino. O ofu I ofo ke riso. Toi whātua tua I le ngā ruenga. Whaia le tua. Nā ngā ruenga. O le tāpena ina. O lo wha o le tanga. Ai a fua mai I a ke riso Yesu. E mawhai ona tātou oli oli. Oi tātou tangata whauia I a ke riso. Ua tātou whātasi mai ia I lona maliu. Malona toi tū. O a lava tu ina nau leanga. Nofo le polonga I le angsala. Sau I a ke riso. Na te talio oe. E te le taunga lue tau whamamalu tino. O le ngāru wenga le nāre ke riso toi tū. O le are ai tā lafu ma le angsala le tangata I le tua. Ua umau na te tongia Yesu. Pau lava o lea. Sau e talia. Lona toi tū. Mai le tūnga mau. Te leo nisi. Lato te ai le mamafa I le atulang. Ai o longa lua pe lava le tua. Fe mai wha Malosi awa Paulo I ai tātou. Ia tātou sabavari I le ola wa whirwhilia. Awa I tātou. Ona whaatala le. Tātou te vivi'i atu I le tua ma le nganga whawhitai. Awa o Yesu Kiriso. Ua toe tū lai mai I le ola. Le tunga maue. Wale ai o se aonga. Ua whaia ina maua whato I laloina. Tolu aso. Na ia Yesu se oli. La aunga le fina ngalo le tua. To tele e na talia ina. Si whafonga le tai afo. Ia e la aunga. O loo tātou tonu le tunga maupito. Sili lava no te le. I le o langa de nei. Le lalo langi a tore nei. O loo iai fo I mane leanga ton. Iai fo I mane lelei. O la tātou ngā ruenga fai fatas. E ui lava I nei manatu sili atu lava. Le alofa mane anga lelei o le atua. E le o sona malosi. I tupe matamau a inga. Le ala lea na se ai uta. Wa ia whaalata Yesu I tupe matamau a inga. A o le atua. Na fōa I fōa mairo na aru pele totas. O le aunga nao le so. O le alofa tu noa o le tua. O le tu la whano le anga lelei. Le nei ua tātou wolai. Not by power. Therefore, we have been buried with him by baptism into death. So that, just as Christ was raised from the dead, by the glory of the Father, so we too might walk in newness of life. Before we believe in Christ, our nature was evil. We disobeyed, rebelled, and ignored God, even at our own best. We did not love him with all our hearts, soul, and our mind. Christians, however, has a new nature. God has crucified the old rebellious nature and replaced it with a new loving nature, Jesus Christ himself. The penalty of sin
died with Christ on the cross. God has declared us not guilty, and we no longer live under sin's power, but live under grace as freedom as we are. God does not take us out of this world or make us robots, but we will be in here together to serve in His tomb. That is with greatness of God. We can enjoy our new lives in Christ because we have joined Him in His death and resurrection. Today is Easter. Our evil desires, our bondage to sin, and our love of sin died with Christ. Now joining Him in His resurrection life, we may have unbroken fellowship with God and freedom from sin. Our debt for sin has been paid in full. Our sins are swept away and forgotten by God, and we can be clean and new. For we are the difference between our new life in Christ and our own sinful nature. What does it mean to a believer? Hidden means concealed and safe in Christ. You are. This is not by a future hope, but this is accomplished right now. Christ has done this for all of us. Take heart to your salvation is sure, and live each day for Christ. Christ gives us power to live for Him now, and He gives us hope for the future. He will return. He resurrected you and myself, so we continue to preach the gospel of the resurrected King. The conclusions for us is this. Because of Christ's death and resurrection, His followers need to fear death. Is obeying God for what He has done. Do not walk away from it. Never walk away from it. Because the beginning of wisdom and knowledge comes when you fear God. That assurance frees us to enjoy our fellowship with Him and to serve Him gladly. An invitation for us today. Count yourselves dead to sin. We should regard our own sinful nature as dead because of Christ Himself. His risen is no longer in the grave. The question is He in you or is He by you? And I hope the invitation for you today invite Jesus in you, not by you, so He may rule your life and continue to walk with you. When Apostle Paul used the word instrument, he uses a word that can refer to a tool or weapon. It's you, children of God. You're the tools and weapons. God will use His children for His purpose. Our skills, capabilities, bodies, and our purpose in life. God chose to use you. It doesn't matter who you are. He loves you. In Christ Jesus, every part can be instrument for service. As of now, may God bless you all and have a blessed Easter for family and around the world. May God bless you all. May God Himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ, the one who calls you for family is faithful, and He will do it. May God bless you all. In Jesus' name, amen.
Tatou vivi'i atu i le atua i le pese o Sauniga. Ia, e iai le manatu o lea ua. Tatou o mai si ui o le tatou tapu inga whai whaatasi o le nei aso. E vi ia le atua i le mamana marisisi li ese. O lana ngā luenga fua i lo soifua a o so matawola. Ia, e manatu o le foi ua liva foi o le tautai mata palpala o sisi foi le natu. O le fe au o le tala lelei o le nei aso. Fea ngai o le sunga i le fai fe au. Pasta Samuelu, Matafeo. Fagalilo, Samuelu, Matafeo. Ia ma le fe au o le toitu o le nei aso. E le o se fe au o yoe. E o oa le tangata e le iloa le tala lelei e iloa le Vaitau le nei. E iloa le Vaitau o le aso maliu ma le toitu o le tatou li faola. Whaftai i le soifua tapena, lau sunga le li fai fe au o le nei aso, ia pe o na iei le tusi le tusi Faitau aso, malana Manatu-Autu o le nei aso, e le o le Malosi. Ia, le aua
whaafonga ia le Tatou o Lotu, e le ngata i tutonu le potu nei ia a o ona matawhale i so se tawhai fia o le nei lanolangi, o le whaamoe o le nei i ka le sia. E le ngata i tutonu o le foa wall o le whalisapo o le potu po whelava. Ia lele atu lana upu, o ana fionga, iso se Samoa, iso se tafa o le nei lanolangi, o mawhai o na maua mai ai, ia le Tatou au onanga. Le ala fo i lea e tau mawhai ai whaonganga ngana e lua. Ina ia mawhai, o na o atu i le e malamalama le Tatou ngangana, ma le e le malamalama i le Tatou ngangana. Ia, e iai le taofi, ua le ngongo masiana i au le nei aso, le fe au o le toe tu o le wha moe moe. E tanu maifo i Tatou i vai o le papatisonga, whaatasi mo le Tatou ani. Tanu mia whaatasi i Tatou le tuunga mau ma le pongi sā, ai whai mai le fe au o le nei aso. Tatou te toe tutu whaatasi mai ia. O lona winga, i o Tatou wola, i le soifuanga, ma le ola, wha Iesu. Whaatai tele lau sunga le whai fe au, ma le fe au o le nei aso. Whaatai malo ta pena, malo sauni, e le se mea whaingofie, le sa ili i a fionga le Atua. Ia anga le leile Atua e whaatumu pēa lautu. Ia whaatumu pēa fia sa ili, fia su e. Ia o nei fo i o na pō ma nei o na aso. Ua tele o a le tangata Lotu, ua fia sa ili. Ua fia Faitau, ua fia aisea. Ua ese fo i le nei fuata malona lou. Melea, ia Samuelu le atunu pele, ia o le Tatou tāpua inga le nā o le nei aso. A o maua se mea tāua le fe au, ia ma le tāpenanga le sunga i lana au auna. Tatou Vivi'i le Atua, ai leo i Tatou. Tatou whaalango i le Malosi mai le Atua. E le o se isi lava mea, Tatou te mitai, tau lava o lona sa tauro e pei o na iei le pesen wha umai le Tatou. Whainga Lotu le nei aso, mo le nei teimi, Samuelu pele Samoa na lua. Whainga malo Samoa tutu atasi, tai pare mia malana ka peneta, ma whainga malo le tai o le tua ngai, ioe ma le pale mene ato Samoa. O la tu o whaima tai o e kalesia, tai o ngā luenga o nuu kampani, o fio anga o i tu malo, tai o ainga. Ia wha Manuia le atua, wha pefoi, i le whainga malo o tutuila Manua. Awane ia totu vale i Tatou i le wha mai. I o Tatou fia ua whaatanga i le atua te mi whainga tā, i Lotu soifua, mano Tatou ola. Whalea onga, mo i Tatou uma. Mo le te minei, Tatou toe wheiloa i le nā fu i Vaiaso, wha manu mai, i whe au mga duenga. Anga Lelei le atua i Lotu soifua, pasta, Samuelu, Fagalilo, ia, pe on whai atu, anga Lelei le atua e watu le tomai, whaatumuina le utu, ia whaia mea uma le loto maulalo, e fua i me le tua, lona tamao ainga, wha ale mawhau, ma le Malosi sa ili ai, Manuia tele Samoa, soifua, mai Manuia. Whaftai. Tatou whai u le talo, le tuai, whemitai Roma, whemai e Malosi le sa tauro, ai whemelau whetalenga, e te teu winai le ola whatua tua o le tangata. O mea sili nei wa e whaia mo i mātou, e mata ngā matinga, ai mata ngō fi ailo mātou nei ola whaoratanga. Whaftai tele lava, ia maunga pe i lawa fio le vi inga ronu, ia manatua pe lava oilo mātou nei te talo yaso malawa. A Vivi'i whaia e le Lotu o le tangata whatua tua. Wha malu mai oelo mātou atua sili se. Le swafo Iesu ke